Yaruina leikashi khayākashi eina avā kharar da kaho NSCN GPRN Ato Kilonser Thuingaleng Muivahna zingkum 50wui thili awui pharākasang ram Somdalli ungkhavai ngarānping haira. Tatraha kachāng hiwui tarik 22 thang ungkida khaleiwui vang, khangarān sāda khalei, kashok kazang Somdalli vākhayang tharan, avā khararli honchingching leida khalei theikhuiya. GPRN NSCN akhoka Thuingaleng Muivahwui chinaongarā ngachaili akhamang ringda khalei Asui Muivahna amali honchingching khalei phongshoka. Atam hitharan NSCN GPRN Ato Kilonser sāda khalei Muivahna Naga yurwui vang ngararkhami shongzali ningtongtingda hersangda 1964 kum ava avā shimkhurwui khalum leikashi pam chihoda Naga National Movement wui vang zatkahaina. Ameivana yurwui vang otram ngathara da thuikahai ningkhānwui ningrin lungli revolution khuirākhavai nganuikhamei thotlila kasat khami, kala 1964 wui eina zatrākahai shongza akato Asui Muivahna phaningunga. Iwui ming Asui Muivah hoi. Iwui zingkum arui zatda khalei hi 84 zatda lei. I nganuilaga class B li tamda leilaga Ukhrulli iram school ojābingna khangleoli sanglo da nilāk eina sangchinna. Chiwui atamli Ukhrulli lairik tamsā high school li. Kha 9, 10 li tamda leisāra. Avā khararli Ukhrulli high school life Ukhrulli kupsangchinna. Chieina DM College li IA PU ya, ara PU ya, chi course kupchinna. Chieina BA pava Shillongli, Barapani College wui eina course kupchinna. Chieina MA pana Guwahati wui Cotton College li chi kupchinna. Ana DM College li tamsāpaida hi chang, i exact zingkum ngam thei kha iramnao nao katongli khomkhuilaga, ana ithumli sipai training khami thāda chang, thing eina naomei sākhuiserlaga, aksi singsaklaga, ithumli Inkilab Zindabad da chang, chi yang sākazatna chi. Chieina 1964 li, ishāva eina ishāvāli sāngarumlaga, i yurwui vang sheba sāhaora kho, zathuihaora kho, ili seihā sāmilu, ili maphaningluilu, iya yurwui vang chikhat kahaina. I khungra munglimra, naniwui kathili i mungzangrarmara, shimkhurwui chinaongarāwui kathili, service li i mungzangrarmara kho, da 1964 li zathuikahaina. Zatlaga chi 1973 li, iramwui church dedication sā atamli khaungna, aksida kathum thangkha ungpamsanga, kha mili mathengsaklākmana, khararli atung pamchina. Kharar chili ungpamlaga, ara aja tui chieina, ishāvāna leishinaida, kharā kha tukmichina chi chang, na hi khuihaora da, ai, ava iya, khararli mangazāpaimana, di makhuimana, ishāvāna ni shaihaolu da hāngkahaina chang, chieina ala khanao chi, iya munglimara kho, nani aja lam theilimara kho, da sā, sāngla thuikahaina. Da, chiwui eina munglāk tula, ishāva eina ishāvā kathili mungzangmana, ishāchon kathili mungzangmana, ishāmei Sharon kathili mungzangmana, ishāmei James kathili mungzangmana, da kathili khipākhali mungzang da thuchina. Ara, chinaoni hi, inimang khaleina. Ali ungmasakngai, i mashānala hāngchina. Nawui vang, tongtong sansan da Tangkhulnao kachungkha seihā sākhami leidalei. Ngathor ngazin. Kala church kachida, pastor kachida, nawui vang fasting sālaga seihā sāmiching kaji mi leidalei. Kaplangwui tuishot chili, avā kharar eina ava kharar hi kachāng akashu kazatpa chāla, khararli thingna shailaga khaung chi. Dimapurli unghaira china i chang china. Aniwui achak chi amu kaplaga rā khuirāmi china. Kaochao eina chang mayangpai china. Yangla i chang shokhaina ali chang. Da chithāi kha aja ana ungra kaji vang eina ithum ringphālāk eina church lapai, khul lapai, ava avā kharar naosan, naosan matheila ngaraipamda khaleina. Ivan ila mangmila, Tangkhulla, Tangkhul mangmila, o Manipur Naga la zatda leira da shitsanga. Ishāmeina yurwui vang otram ngathura, iwui phasā manglā yur vang chikatda thuikahai atamda rāla. Ilila ana zingkum khaniwui thili unghaorāsai. Ila yurli ot zingkum kathum, zingkum mati sāi. Kha a hi China li kāra, ali ngasokāra da ithum zatser jina. Kha Nagaland wui apam akhali rākapapda ithum mahanung haina. Kha ava Naga khavai zathaira kaji pao shāsina. Shāsina ithumna seihā sāi. Kha iwui theikali, ishāmei hi China hi khani shida kathum shida kakāna. A ringlaga maungmara da iwui ningli phaningsina. Na, khiwuivang khala jilaga shongzali kashakazā maleimana. Yuishi yangshina pemhaina. Burmese bingna kakap. Na, yuishi yangshibingna kakap. Chiwuivang ishāmei maringmara da iwui ningli suklāk eina phaningsai. Kha ana khani shida kathum shida kakā chili chiyākha chotda leisālala, Varewui lukhamashan shimhaina, ana India li kala ramli khaung hi iwui vang ringphālāka da. I maram maramli zang atam tharan, "Hey, Thaosui, yurli katomlu, yur vang seihā sāmilu," da yāng eina hāng hāng i maram maramli zang, "Ning mateolāklu," da hāng. Chieina aja Varena lumashanmida na India wui akhavābingli, Prime Minister bingli khararchan sāda khalei hi theilaga, i ali ningshilāka, Vareli lumashanmingai. Alila 100% i, aruina support sāda lei, thilala yur vang kathina. I wuk makhalamara, i level wuk makhalamara. Chigatda chigat kahaina. Chang, da chiwuivang i ringphālāka. 1980 kum NSCN haophok khamili kazang Thuingaleng Muivah, 1988 kum eina NSCN-IM General Secretary ot ngarut khuirāya. 1997 Indo-Naga Ceasefire Agreement li khamataiya ot ngarut khuimiya. Indo-Naga chingri khavai chānngazekli Chief Negotiator sāda Muivahwui kathān alungli Nagana Indian sorkar eina mayākhangarok mataimeithui kachili kazang 2015 Framework Agreement soi kasā samphanga. Muivah ungki kachi Somdalnaobing ringphālāk eina leiya kachi Headman RVS Phungnangna phongshoka. Iwui amingna RVS Phungnang, Headman Somdal Village. Honorable Ato Kilonser Th Muivahna Somdalli ungki kachi hi ramwunga akha sāda iwui ringphāmeithui kachi akhana. Kala Somdal rajumnao saikoranala chithāda leipapama. Ana 50 years lāngda makhaung hiya, matailāk eina a hiya yurwui vang chikat phungda zatthuikahaina. Avākhararli honda khalei chi kachihānla seihā eina ngaraida khalei, kala khanuithotna ali ngahānkhui khangai, awui eina shākhui tamkhui khangai maram Somdal Katamnao Longwui President Kharmi Shimrangna phongshoka. Iwui aming Kharmi Shimrang hoiya. Ina aruirui Somdal Katamnao Longwui President sāda khaleina. Ato Kilonser Th Muivah ungra chiwui vang phāda thāngngai ngaraingarokserda lei. A ungra chieina ithum thānlaga vao kachukla kapamva hi maningna wo, hada kathā sto seihā sālaga hopeful sālāk eina, prayerful sālāk eina, khamathānva china marihaila ithum ya hi ungshoklākni ya, Ato Kilonser Th Muivah ungra chiwui vang phāda thāngngai ngaraingarokserda lei. Malung pingpanglāka da shāi, thāda awui peers bing, awui tholabing, awui sotnaobingnala ali shurngailāka da shāi wo. Da ina shāda shāi, iwui phaningkakhuiliva, okay, thāda leadership quality hiva nganuili hina da leiphalungngai rei da phaningkhui china. Ramnaobingli sāi vāsai chili ramnao shākha, ali shurvālaga chāda otram ngathada lei chi chi. Da Varena ngakhaikhain somida kharewui eina leadership quality hiva leiphalungngai chi thāda shānkhui china. Iramnaobing vangva hiva, khikha iramnao akha kumlāka. Ithumna avākhararli kathei kashā hi katei vangla maningmana wo, thāda church li kākhava, church li seihā kasā pokung hi ithumna kathei kashāli ya, maram katei vang mashāla, jo ila Somdalnaolāk ko, ili seihā kasāli mamalaimilu, chi thāda chithā kahāng chi, chinala tarākha kachikathā mikhala chi matuimisaklila, kha ramnaova sāda, ada yo, kathālikhala avākharar, maringphālikhala chila hāngkhuingai, awui zingkum kharar atamla zangda. Kha ithum khanuithotbinglila, khi hāngchitheikhavai lei, khi tamchitheikhavai lei, nana khi hāngngai vaila, khamataiya sādava, rān sāngaira da, chukle ma. Thuingaleng Muivah hi malung pinglāk khangachee kaho mangavāmana da ramwui khararnaona hānga. Muivahwui kasā khavā ngasotnaobingli thukmei, chuimeida, awui thi kashur maram zingkum 75 kākahai shangwui khararnao Maringthei Muivahna hānga. Iwui aming Muivah Maringthei hoi. Ali ithum theikhangai kahon sāngaira. Avākharar hi malung pinglāk khangachee kaho mangavām. Iramli nganuilakha, ithum nganuilakha khangaso chi iramna chakchu gari hoi. Thing eina sākhuilaga gari phi mati, phei eina thāda nailaga kachat chi chong, chikathā sāi. Kha ava chi masāla awui ngateida phei khanukli khani mangāli akha laga hithāda shreikhavai sāsanglaga, chithāda chate. Awui kasā khavā chi yaruibingwui ngasotnaobingli ana thukmei, chuimeida chate. Ana kasā sā ot katonga ngasotnaobingli ana chuimei hakmeida sāhaoda awui thishur char katongana. Muivah ungkida khaleiwui khangarān kasā Organizing Committee wui Convener Ramthingyan Ruivahna ram chiwui khangarān avākhararli ngarokkhui khavai angarān angayei sāda khalei hāngchitheiya. Ili Ramthingyan Ruivah hoiya. Aja ithumwui avākharar Somdalli ungra kajiwui hili ramna khuna ili chiwui Organizing Committee wui convener sākhavai ili kapangsang haida lei. Matailāk eina ithumna sāngai pava, Somdalnao ithumbingva, Somdalnao katonga ithum wuklung eina samphangkhuilāksa, ringphālāk eina samphanglākra kaji ithum chi prepare sāda lei. Kha ungthang chi Somdalnao ayarli pamda khalei katongala ramli ungserlaga, ungkazipserlaga avākharar Somdalli phei ungnaisang thang chiva ithum katongana ali samphanglāksa kaji ramnao katongalila ungkhavai pa chi ithum ngahotra. Kala khu khongnaili leida khaleibinglila aja avākhararna Somdalli ungki kajili nathumla Somdalwui ringkaphā chili nathumla ngarummilaga, ithum katonga ngarumlaga samphangkhuilāksa. A hili maunglākla zingkum hira ngathuikahai hili, a ungki kajiwui hili, ana rida zatkasā, ana sākasā chi, o hithai kaji ali phaningkhui ngasaklaga ali kathāda ringphā ngasaksi, ali kathāda relax sālaga, ali kathāda refresh sāngasaksi khala chipa chi ithumwui plan na. Chieina ithumna matailāk eina akha iramwui unique sālāk kahai otsak akhava meila kashar. Special sālāk eina chi item sā sāda iram katonga meila sharra, kala avākhararlila, avākharar pamkahai pamlila kuimareida meila sharlaga, mei sharlaga ithum chi program akha sākhavai sāda lei. Ana zangda kasā luipam, ana zatkasā shongzan, chilila thanvālaga cho avākharar hi, ithumwui ara lui hi hina, nana thāda nana khareli nana, nathumna mayarnglā sāda leilaga nathumna lumlao phup eina pingpanglāk eina ot kasā luipam chi aruila hi leida lei, hithāda lei kajipa chi, alila ngasovālaga, alila chitheili sāda refresh sāngasakngaiya. Avākharar Thuingaleng Muivah ungkida khalei hili, Ung Tangkhul Luiram Hupvuna khokkha sāda honda khalei Longrei mikhokkhabingna hāngchiphunna. Iwui aming Ipchan hoiya, ina Seikhora einana, arui hi Zingtun Longphangwui chairman sāda lei. Matailāk eina, rāda khalei October 22 li, ithumwui khayāshi kapaiya Ato Kilonser T.H. Muivah, avākharar, ithumwui apam Tangkhul headquarter hili ungki kaji kala ali pharāsang kahaiya Somdal apam chili ungzangkida khalei hiwui vang, ithumwui ringkaphā kala welcome sāda lei. Langmeida, avākharar ungki kaji hili, ithum Tangkhulnao katonga avākhararli ringkaphā eina samphangkhuisa. Ithumna shāsāra, avākharar hi zingkum 50wui thili ithumwui Tangkhul kho apam kala ali pharāsang kahaiya Somdal apam chili ungkida khaleina. Chiwui vang eina avākhararna ungkida khaleili Tangkhulnao hupuna ringkaphā khamathān eina avākhararli samphangkhuisa kaji hi hāngngaina langmeida. Avākharar ungki kaji hili ithum seihā sāmisa, okathuiwui Stephen Zinglot hapkakhanona, kala awui phasā mathālāk eina ithum katongali ungsamphangshap khavai, ithum katongawui seihā kasālila phaningungmisa kaji hi hāngkhangaina. Iwui amingna A.S. Nathan, Zingsho Longphangwui chairman na. Aja hiwui rākhara October 22 thang hi, ithumwui khayāshi khangayi NSCN wui Ato Kilonser avākhararna awui hometown Ukhrulli ungkida khalei hili, Zingsho Leihawui miruichumnao saikorana ringphālāk eina, leishilāk eina, hon chingching honserda lei. Iyur Nagawui shongzali ana thānda awui leadership wui alungli ot mangā hiyākha sāzatda khalei saikora hi phaninglaga machuklaga, ruichumnao saikorana khangam kharei, kateo, naoshinaosan, preinaosan saikorana avākhararli azak theingailāk eina hon chingching honlākda lei. Avākhararwui hapkakhano khikha maleilākla, tacham taram eina awui shongza apam hili ungzang jaoda, Varivarana thānmida, awui ot mangā saikorali thānzatmi khavai ithumwui Zingsho saikorawui mathun eina chairman ina salam tui kajipuna, ningshilāk haira. Iwui aming Wungpam L. Shimray hoi, ina arui arui Tangkhul Naga Ato Longphangwui chairman akha sāda pamda khaleina, i hi Hunphunnaona. Aja matailāk eina ithumwui leishi khamataiya atam kasāngkha ithumwui vang eina chotchānglaga, kasik kasā kayākha khānglaga, otram ngatharāmi kahai, ithumwui yurwui vang ot mangā khaninglaga ot sārāmi kahai, leishi khamataiya kala ithumna khayāshi phalungki kaji avākhararna aja zingkum 50wui thili awui pharāsang khavai ram khu shongran Somdalli ungkhavai langchin sāhaida khalei hi iwui shong eina hānglu jiakha ringkaphā hāngkhavai maleimana. Kala hiya kachangkhat eina ithumli kasā Akhava Varivarana aja yurwui vang kala matailāk eina Tangkhul ithumwui vang hakmahāmeikap kaji shongfa apong akha khamong shomihaira kaji hi iwui shitkasang kachihānna. Ringphānāya avākhararna awui pharāsang kahai ramli phei ungkāsangra kaji hi anala ringphānāda leira, ali rāngmeida thāda ithumla ringphānāya kaji hi khare sāda hāngkhangaina. Hiwui alungli ina Ato Longphangwui chairman akha sāda, ishi Tangkhul Naga Ato Longphangwui leihali leida khalei wungnao saikora kala ishi Rapheili leida khalei khaung saikoranala welcome kasā eina ngasoda hon chingching eina ngaraida lei. Chieina ngasoda aja avākhararna ungkida khalei shongza hiya ina machuklaga ithum Manipurli leida khalei Naganao saikorawui vang hakmeikap kaji kala aman sakmeikap kaji thotchanla akha ngasālākra kaji hi iva chithāda shitsanga chihān jihaowa. Kachiwui vang khala jilaga avākharar hi ithumwui ramnao akha sāda ana awui pharāsang kahai ngaleili ungra kaji hi ithum saikorawui haklāk kahai kachihānla leipapamma. Aja avākhararna awui shimli ungkhavai ngarānda khaleili kachangkhat eina ithumli Kasā Akhava Zinghongreng wungnao kuili ithum saikorana seihā sāda suihaida mingzai khami eina ngasoda avākharar ungkida khalei hili ithum saikorana hon chingching eina ngaraida lei kaji hi hāngkhangaina. Khanao sāda avākhararwui mirin okpaimeiranu kaji hi avākhararli hithāda wui sokhami seihā hila hāngkhangaina. Kupnali. Iwui aming Sophio Siro, i Chongtanwui einana. Ishi Aze Longphangwui chairman na awui ot kasak leihaokida, awui on behalf eina ina senior citizen akha sāda phangningna. Ajawui avākhararna Ukhrulli awui pharāsangkahai Somdal lamli ungda khalei hi chi, ishi South wui chairman, awui executive na thānakha khu ramramli zangda awunga awui hanga wungnao, khara khuwui Women Society, Mayang Rong, khara church wui pastor, deacon bing, CYS, khara Women Society zangsālaga avākharar ungda khalei hi ithum khokkha sāda ringkaphā eina welcome sādalei. Khara kachichāwui wuklungli seihā sāmida awui shongza, khamahaiya shongza sākhavai saikorana ringkaphā eina welcome sādalei. Kuknalim. Kathāna akhawui angayung eina miyur akhawui thotrinchān ungkhangarum, Muivah shim khaung hi Naga miyurna kasāngkha kachot phungkahai, kala kachihān shitkasang khaleiwui kala ringayot ngasāra.